Kaubru YouTube channel bo nai ye tongnai nrao joto no skang therbo khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao, tini chini Bru jati tongmo Assam, Mizoram, Tripura bo ni khui ye pho no, tre state rao pho no tong khna, akhe tre country rao pho no gbangma tong khna. Are phi pho chini Bru jati ni bsing yo poila factory bano mai nai, bung bai ang kauma salai nai, bini kolmani rao pho no nrao joto no ang phnuh nai, akhe bung bai kauma salai ye, tini bini factory wo le tma tma item le baihkhouh rimai phi, bano khouhmai phi, abo dei rao pho no bini mkhu nching yo chung joto khnalai nma khe khelai na. Khe, taoh ang bahcha tongmo rao khe, bahcha tongmo zaga khe ba le Asapara sei, bo khe Dosda RD block, Kanchanpur sub division, North Tripura sei. Are ong mi tini yo, boro wo chini Bru gbangma lekha pora krung pho no gbangma tong ou, rangkhou poicha nang pho no gbangma tong ou, ha nang nouh nang ye tongnai pho no gbangma tong ou. Himba are phi pho, abo ni bsing yo pho keha, tini yo bung, bini bosi pho no gbang bang ya khou, bung bai pho no kauma salai nai ba ye, nrao joto nai ye tong di, bung le brekhe ye bo, bini factory le brekhe raisa phi tong, bre brekhe ye bung le khaphang wo choungphi ye, maiphi ye, bo jama samung tangnaima rao le, bung le idea wo phaiphi tong. Abo rao joto suh sunglai ye khnalai naima ba panda wo nrao joto no ang phnuh nai, are ba panda wo taoh wo nrao nai ye tong di, ang taoh bung bai kauma salai nai. Acha, uaingsouh ye nini mmung boi no kaham khe, joto audience rao, chini Bru baithang je Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no, sisa nini mmung sa ye khnari mai sing khe. Aini mmung khe Khondorai Bru hing se ou, are phi pho ang no gbangther brouh simo khe Bru Daily News hing pho si phi ong khe, bini no interview lanai ha hing pho hing ya phi ong no khe, gbangma se ang no hing ya mo le, are phi pho aini mmung boiso khe Khondorai Bru no, ong khe ang tongmo khe Asapara, taoh wo Bru resettlement ta khemo, abo rao no tongmo. Khe taoh chung joto silaipai nang na, bini mmung rao, bung tongmo para rao pho. Khe, taoh wo bo chini uklau wo tongnai machine rao gbangma rao wo tong ou. Khe bo machine rao, bodei khe la ye, tini, factory khe banao ye, khe naima idea rao le brekhe ye maiphi mklái, abo sisa sa ye khnari khe de. Bo khe nang sisa samchumo tong ou, Isor hiyong pho no hingmai ha. Khe bo khe state phang ching yo, amung song apa song phrungmo ma, abo dei ma khe ye choungkhouhmo ma le ya, arpho ang pho ha tola bangma thanngmo tong ou. Khe abo dei rao wo tla pal ni mma-mpha rao khemo rao, abo dei rao khe ye bo machine ktoma rao khe la ye being khemo nuh ou khe abo dei dei yo no ang pho dei wai le bodei ma khe choung nai hing ye, choung ha khe chini jati yo khe bodei ma haba la ye tangnaima se keha phnuh ya khe Isor hiyongmo bai taoh wo ang simo krung ya khe first time ong pho tong ou chini jati yo le khe chini kongbara pho se gbang, akhe khenaima pho no tongthai ya khe abo dei bo wo, boro wo ang khe main choungmo ma khe employment generation khe maimo jati yo chung, chung ching chung wo chulaimaimo hing ye choung ye taoh wo machine, akhe ma lalai mi se. Khe boro wo, employee joma wo je bo samung tangnaima, khrouh suh so le boro wo nini under wo khe khe ye mthangmaimo lama le tong no? Khe boro wo gbang machine le thaidouh thaisning le kalka wo khe boro keha keha ni sabo khe khrouhba khrouhdouh le lalai lamai no. Khe boro nini, boro wo joto soha bo machine wo bo nini factory wo le tma tma manoi so le product khe phi mai? Abo rao phi sisa. Mhenai boro wo gbangma no khe mai ou, jepho chips type ma le, mungchi mungchai 18 types khe mai ou, aro phi pho, gbangther, taoh wo boro popular khe tongnaima no ang sa sakhnari no, Kurkure khe mai ou, ong khe bo ring khe mai ou, Star khe mai ou, katori hingma jat khe mai ou, ong khe cheese ball khe mai ou, ong khe, aboro bsing yo tre khe maimo khe bo, tingma rao khe Lays type no, are phi pho Lays song ya man khe ye, tingma rao khe ye plak plak khe naima, abo dei ma rao khe khe mai ou. Khe boro wo, item joma wo khe bsa item kar mai no, khe khouhmaimo lama tong no boro wo? Item le gbangma no khe le khe mai ou, arpho khe mai phi pho ang nijer pho no tini, rung pho no rungthaih ya, khe si pho no sithaih, bo ni experience pho no kroi ba khe. Abo thing yo gbang khe mai ni ya khou buskang wo, four item tuibi ye ang launch khe ni choung tong. Khe, taoh wo chung bini mkhu nching yo je sanma chung khnalaipai ha, kaham khe no mchinang hingma choung ou. Khe bini bo taoh wo ro wo tongphamo machine, abo rao le tma tma, taoh wo chung joto machine no pho berai ye nailai ra na. Khe ada le, factory hingmo mchi ya pho no tongnai, poila ma factory hingmo ma khnanaima pho no tongnai, are ba panda wo, boro wo bo kol manoi bai khe chánma no anma trai khnai chánaima, bano khouhmaimo zaga sei. Bodei khe bano naima, chánaima no naima bano khouhmaimo, poila chini Bru jati Assam, Mizoram, Tripura ni khui ye, joto suh country juda pho ongthou, bo state khongtham ni bsing yo tongnai rao pho no ongthou, boro ni bsing yo pho poila ma ong ye tong ba panda wo, bung se poila factory bano mainaiha le, are ong ba panda wo taoh wo chung bini kolmanoi rao no taoh wo chung thanng ye keha keha khe nailai naigra na. Ready, one, two, three. Taoh chung machine nailai nai, bo le tma khe ma klái boro le. Bo no khe, bo khe mixer. Bo hi on. Boro khe mixer, bo khe boro khe dalmo. Joto suh manoi. Abo sahphul na koi. Bo khe sahphul ye, je tui rao pho no sasuma ri ou, khe thao pho no sasuma ri ou. Sahphul khe boro khe nang nailai ni di bo, bo khe kting. Bo khe kting ou ne, boro khe. Bo khe kting ou na koi. Bo ulta pho no kting mai ou. Akhe ye. Jang kting ha, jang ulta kting khe jang uchih jang kting khe na khe. Boro khe kol ou na koi. Bo khe kol ani ma soma kau khe. Bo kol ou na koi. Acha. Khe, chung te nailai phi nai. Khe bo le ma khe mang no bo le. Boro ni mhenai mkhrouh thaoh, mhenai machine mkhrouh thaoh nung ha. Bo khe soso bano naima ha na. Abo je product. Abo ma jinis bai khuh naima ha na. Acha, bo le brekhe on nanai. Bo khe jang kho ni chi on ma khe nai. Boro, bo khe sa khorang pho no sa tau si ou. Boro khe bo ni motor ye thanng khe, abo se chá ma bo khe thanng ha. Boro khe bo setting jang bo ha, bo khe setting jang bo. Acha. Klau bo se aeroplane sonam nang sung tong bo ba. Ma ba ha to bo se ha. Khe boro le tma khe naima soklai. Bo no khe roaster hing ou, khe chini Kaubru bai sa khe, bo no khe yagnaima ha, mthungnaima pho no ha kau khe. Khe bo no khe, bo khe bo bung se kting thanng ou. Boro chini sing ya ro kting ya, jang bai khe are nai ha khe. Bo khe bai khe thanng ou khe bo, boro mthung pai khe, tre khe mosla rao dala thanng ha khe. Ta bo no nang no ang sisa mthing ye thung nai. Bo khe ro on khe nai, bo khe ni thik bung khe thanng se. Bo khe kting nai. Bo khe kting nai, bo khe jang boro tong ou, boro se, bo meter 100 sahka thung phi ya khe, ro manoi ri sing ou. Bo tong ou, bo 100 sahka thung phi khe, bo manoi ri sing nai na khe. Acha, khe taoh chung tei nailai phi nai. Jang bo ma jama khenma klái bo ma khe, aboro flavor joto suh tongnaima ta to nung Kurkure snam ha, ong khe ring snam ha, ong khe tre joto suh je boro product ong ha, abo snam ha, abo snammo ma wo, bini flavor rao, mosla rao, som tham som ha, ong khe abo ma phu anma zaga ha la bo khe. Khe bo khe phunai, khe bo khe bo bung se kting thanngnai ba khe. Ang nono sa demo phnuh nai nono. Bono khe hing ou air compressor hing ou, bo khe nouhba la ye toinaima, bo khe nitrogen gas ni keha cylinder se, cylinder kong ni kau. Khe boro air joto suh la ye, boro cylinder wo khe nai, khe cylinder ching khe jang packing machine wo nouhba hoihma bo, khe chung pocket khe khe, pocket khe khe nouhba tong no kine. Manoi sroh nung pai ya bo nouhba khe ma se, bo brang khe ni bai se samung tang. Khe boro khe? Bo khe packing khe nai ha na khe. Bo tong ou, bo khe, bo packing ni mkhong ha, bo brang ching no. Manoi yo boro, abo klau khani ma wo, abo hopper wo chung manoi di nai khe abo automatic se bung se. Bsa gram ni hisab wo khe bung rekhlai di nai. hing khe packing, automatic packing khlai phai nai. Khe nung, mane chuha chouh, chuha chouh se, ane raso nai hing khe chuha pho raso mai ou. Hing khe jepho chukhol se raso nai hing khe chukhol pho khe mai ou, khe chuchi chunoi se khe nai khe chuchi chunoi pho khe mai ou. Taoh wo jora wo ang setting fitting wo khe chuchi chunoi yo keha raso ma khe setting fitting. Acha. Bo no brekhe mthang nai ni. Bo mthang ni khe jang kha bai switch on ma khe nai, switch on khe ye, boro wo on khe khe bo no ha. Bo on khe khe, bo bung chung ma nai hing tong ou, bo bung chung nai, bo bung khe bo 110 ong nai, bo khe bo 107 jora souh khe bung tung souh nai, arphuh khe bo button on khlai ye, bo motor button on khlai khe, bo automatic se samung tang thanng nai na. Se pack di, pack di, pack di, pack di khe samung tang thanng nai na. Acha. Khe taoh wo jora wo le kma jama item sor ro wo le banao mo tong? Taoh wo jora wo item keha chouh banao tong ou, abo khe puff hing ou, bo golden puff rao chung bazar wo nuh le. Abo ni ma puff taoh wo snam ni tong ou khe, ada ha no le baoh pho no chári ha, lai thanngnai yo, 500, 600 pocket pho se baohpaimo se ang. Snam ye baohpaimo se. Khlai ye chálai nai ma sing khe. Sa. Boro snampaimo ma se bo, bodei khe snampaimo ma se. Aro snam ma na? Bang chárimo mi abo khe bara tang se bo khe abo ma tangma. Boro khe 12 kau, 12 pocket kau bo dong khe automatic se 12 ka khe raso raso khe ma tong. Bodei khe ye. Bo test ni nang kho. Tao bo phakhouh lamaimo nung nung ha. Phakhouh maimo nung tong ha bo le sell wo market wo khumthu khe khe sell maimo nung. Bo jama. Bo nai lai di. Tao joto no chai nai kuti tam no lai do. Thak thak khe. Bo. Tao khe bo jama jora wo product chung ra ro wo. Bamba lu ya khe te item khe bai nai. Item khe broi launch khe phi nai, December bsing yo ang khe tong tong. Thak thak se. Chanma no anima, boro chini zaga wo maithaomo, chini brouh gbangma brouh company thanng ye, thoinai thoi ha, thanngnai thanng ha khe ye, buju kroi kmanai bu kma ha khe ye, kosto sasti mai ye gbangma ongpai thanng ha. Ongpai thanngmo ni bsing yo, tini chung phathar wo baihkhouh ye samung tang ya mani khe ye, para khor wo bodei khe ye, factory rao tong thanng sing khe chung pho, chini zaga wo tong sing khe chung, chini nokhla wo se chung tangchá tongmai ou. Bodei khe tangchá thai kroi ba panda se, haya boidi se chung saiglum pai ye, thoi thang si ya khe ye, khupor mai ya khe ye, kmanai bu kma, nosto kari khe pai ye gbangma pai tong ou. Are ong mi, taoh wo, nini, bodei khe ye nini samung kaham rao tang ye raisa ye nung phai ha. Khe, bo nini samung ni dei yo, nung kautma thai thai su sa ye kchaih mchumo, lam mchumo, abo dei rao se tongnang sing khe, short khe ye nung kchaih ye, joto no siri mai ha sing khe. Ang chrai dei pho sisa kchaih mchumo ma khe bo se, khe chini bru wo, bangma se, sinai rungnai pho no bangma se, chanai chuhnai pho no bangma se, bo se, ang chaya chuh ya khe ye, bodei ma wo being thing saing samo bai khe ye, lanaima brouh se, bkha kraoh khe ye, skang yapri senai ha ma ongmo le, betha khe ye bkha wo dukho khe ma tong ou, ma mi sing khe, chini bru wo bangma sinai rungnai, chanai chuhnai khe ongphi tong ye, bodei ma haba lai ya. Chung khe business lama wo haba lai ya, bo no being yakgu wo chap khna hing ye. Ang nijer pho ma choung ou khe jati yo chung haba kanai khe, bodei ma tini je jama lama wo pho chung being no depend ong nai nang ya khe ye, chung ching chung wo, tini yakgu dei yakthai dei pho no ongthou khe, manoi bana khouhthi dei phungthou, tre tre je jama innovative system suh le, chung ching chung wo chung haba kari ye khe samai khe snungmo lama wo pho bo bai se chung haba ka nung hing ye, ang nijer le ma choung ou khe je chini, je nai tongnai rao no sisa saruh mchumo ma khe, je taoh wo rang nang ri nang pho no ongthou, ong khe sinai rungnai rao pho no ongthou, bodei ma no buskang wo haba la ye chung pho tre haba kanma chini jati manang wo haba kanma bo khe ye joto ha no, bodei ma haba lai rai le nai hing ye palma saing ou khe ang bang kau sanchong ya, bo suh no aini kau le joto no khakchang. Acha, tai pho sa suru di pau tha mi, bo jama factory khemo ba document tatma rao le nang de nang phi. Abo jora pho sa simchung wo, simo simo simchung khaoh phi ou. Document nang ou, bodei ma factory khe ni hing khe skang thaoh wo document no no skang choung nai. Khe aini keha, document license ong ha, license keha reject khe tongmo tong ou, abo khe tma ong reject ami hing khe, first wo chung ang pho no asuh experience wo kroi, abo khe tma ong hing khe zaga ni lekha se nang ou. Zaga ni lekha tong khe, bodima wo, ma tang license sai la ma le, license snam la ma le gbang le khaukchu ya, zaga ni lekha nang ou, nini document joto suha nang ou, khe abo sung khe license khe la ni pho jobori pho no khaukchu ya. Khe taoh wo je ang snamo ma bo khe zaga ni allotment lekha rao le nang ya, arpho nini document joto suha bai khe ye khe maimo ma ja no, abo ma chouh no se khe ye taoh khe tongmai se khe, khe tre samung tor tang ni khe nini zaga ni lekha se first wo license khe ni khe nang ou, abo no ha. Khakchang ha, nrao joto no tini bo bini through dei khe ye chung video nuh ha. Ongba ye je jon bo video nuhnai rao le rangkho poicha tong mi sing khe tre item juda juda baihkhouh ri maimo factory tre juda juda chung jangkha bai tibi ye chini Bru no pho being pho nai ye siya naima bai. Tini jati ni pho no ha. Tini jati ni samung tang mi hing le salboi slái tui ye kaulai ye bulai touhlai khe tong ya mani. Akhe tre political leader dei khe pho tang ye tong ya mani pho bodei ma khe raisa ye samung tangmo bai pho, bo pho jati ni samung se hing ye chung joto chounglai na. Are ba panda wo joto nrao pho je maimon jora wo le bodei khe ye nijer yakoung bai bahcha naima ba panda wo chounglai sna chini Bru jati pho hing ye nrao joto no siri phi jam se. Khakchang ha. Khe ta keha question bo khe bo se. Taoh bo item bo ma le baihkhouh phi no thanng ra ha, bo item le baihkhouh phi no thanng ra ha. Hing khe taoh bo no le brekhe phakhouh phi nai, hing khe sbo le la laphai phi nai bo le. Abo no sisa short khe sa. Khe bo marketing ni baoh wo ang choung ye toimo tong ou. Abo ma khe, je kau khe district dei pho no ongthou, abini tre bo mbaoh mbaoh no ong ha, tak Dergang ong ha, Longkai ong ha, abini Mongang ong ha, abo dei ma khe pho no ongthou, khe south wo pho no taoh wo chini brouh pho tongpai ba, abini khe tre tre dei yo pho ongthou, tini uaingsa ha tongmo pho ongthou, tre tre wo pho ongthou. Ang main choungmo ma khe, je zaga ni ta area kau khe wo bo Kanchanpur ong ha, khe Damsora ong ha, khe Ambasa ong ha, abo dei ma khe ong ha, just for example, abo dei ma wo agencies dei khe ong ha na, keha keha khe ang toing choung tong khe abo agencies khe majama brekhe agencies le laphi nai khe ang bai sa krunglai nangnai nang, khe tola wo aini number pho no ri nai. Khe abo dei khe no, je abo chung buskang wo je agencies kha tongnaima, je bo no business khe ni kha tongnaima le buskang wo krunglai naima, chung joto ha chounglai naima, abo dei khe no ong nai khe, joto ha no ang samchumo ma khe, agency sung nai khe sa, deposit dei khe rao pho no ma khelai nai abo bo ye, nang abo dei ma no pho no zai khe tong di hing ye sisa ma saphi ou. Acha, khe bo nini factory ni mmung le tma le khe, khe di tei? Bo factory ni mmung khe ar se, factory ni mmung khe state phangching yo mungha si ya rung ya hing pho, tini lekha pora wo mai ya pho, aini mpha lai thanngnai bosi ni ktham wo bung thoi no thanng ha. Arphi pho, je jama pho bung choungmungma kaham khe ye ang no phrungmo ni baoh se bodeima rao pho ang choung samai ou, bung se soinaima te, thai pho rungphi ya hing pho, arpho bodeima bangma khe budi kaham khe apa bai khe khnamo mi, apa ni mmung. Taoh khe Soitoram Food and Beverage hing ye khe ye tong ou. Nini mpha ni mmung wo khe no, factory ni mmung le ong tong ha. Are no. Khakchang ha.